Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyaũngama saa 3:30, mũsyaĩĩsya mwendwa watinda ata mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? Kalivu nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Masĩ wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelea maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende, na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngwatanĩo ya Azimio Oka yasya volisi nĩ oani, maimwenda mũnene wa volisi Japheth Koome atiĩe wĩa. Kalonzo na Raila kũtĩsya kũsyokethya maandamano nĩ ũneenany'a wa bipartisan walea kũsyaa matunda. Ekali ma Nyanya Mwingĩ ya Katĩ kũkũlya silikalĩ ĩmatetheesye kũkwata ituĩ sya network. Na MCA wa Endau Malalanĩ kwĩtya ũkũlyo masukulu ma Kitui ya umĩlonĩ wa sua maseũvw'e. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũkwatĩanĩe kwĩsĩla nzĩa ya Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Masĩ wa Kĩtaka. Na ĩndĩ twĩambĩĩa maũvoo maitũ na maũvoo makonetye ngwatanĩo ya Azimio, vala ndongoi sya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩsyamwenda Inspector General wa volisi, na ũla nĩ Japheth Koome, kũtia wĩa kumana na ikw'ũ mbingĩ ila syaumanĩte na kana inaumanĩte na maovisa ma volisi mũno kavindanĩ ka maandamano ma Azimio One Kenya mwai ũmwe mũvĩtũku. Ndongoi ii ineena kavindanĩ ka mathiko make Brian Mwendo, mũmanyĩw'a ũla wooaiwe ĩvindanĩ ya maandamano mũsyĩnĩ wa Emali, kauntinĩ ya Makueni, ala maendeea wodinĩ ya Ngũũ Masũmba. O ĩngĩ nĩsyatũla mũtĩ mĩvĩa ĩngĩ ya kĩsilikalĩ ĩla yaĩlĩte kũkitĩa aki sya mwene nthĩ kwa kĩla mekũweta ta ilikĩlĩĩlĩtwe nĩ silikalĩ na kũema kũthũkũma wĩa wayo ũndũ vaĩlĩte. Twĩkwatĩanĩe nake mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Kennedy Mũlinge. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya mathiko kya Brian Mwendo, wa ũkũũ wa myaka 18, ũla watiwe nĩ thayũ mwai mũvĩtu nthĩnĩ wa maandamano ala matwaiwe nĩ ngwatanĩo ya Azimio Oka kĩsionĩ kya Emali, kauntinĩ ya Makueni. Kyathĩ kĩla kyaendeea kĩsionĩ kya Makasa, wodinĩ ya Ngũũ Masũmba, kauntinĩ ĩĩ ya Makueni, vala ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, watongoesye ateti ma ngwatanĩo ya Azimio Oka kũkosoa Inspector General wa volisi Japheth Koome kwa kĩla waweta ta we wanenganĩte mwolooto wa kũaa kwa andamani, vaa aiweta mũvango ta waĩ kũaa mbaka atongoi ma ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio Oka. We thank God because kama Raila angeenda Kamukunji siku hiyo, angeuawa kama Mwendo. Lakini akapata ushauri mkubwa, wenye ushawishi mkubwa, akaambiwa asifike. And you actually called off the demonstrations. I was marooned somewhere in Wote. And it looked like that particular day, police had express instructions to look and hunt for Azimio leaders and kill them and maim them. Maandamano ala kauntinĩ ya Makueni matwaiwe kwa wingĩ mũsyĩnĩ wa Emali, na ũla wawete matia andũ elĩ mate na thayũ, ũmwe woo e Brian Mwendo, vamwe na kĩmwana kĩngĩ kya ũkũũ wa myaka 25 kuma wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei, vala kwĩanana na Koome wawetie andũ 30 namo matiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ yĩu ya maandamano. Ĩndĩ kwĩanana na atongoi aa ma Azimio Oka nĩ kana andũ 72 nĩmo matiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ yĩu ya maandamano, maiweta angĩ mbee wa 300 ta maendee kũkwata ũiiti masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Vaa maimwenda Japheth Koome kũtia wĩa kumana na kĩĩ, no ĩngĩ kumana na ũneeni wake wa kana Azimio Oka methĩĩtwe mayĩũa mĩĩ ya akw'ũ na kũweta ta yumanĩte na maandamano. Watu wamekuwa wanasema ati maandamano inaharibu mali. Wanafanya maandamano kuharibu mali ya Wakenya, tutalinda mali ya Wakenya na kadhalika. Huyu mtoto alikuwa anaharibu mali ya nani? Alikuwa anaharibu mali ya nani? Jamaa mwingine anasema ati sisi tunaenda kwenye nini, kwenye mochwari kuazima maiti ili tuonyeshe waandishi wa habari. Huyo jamaa ako na akili timamu kweli? Ana kichaa? Ndio tulimwambia bwana Koome, koma kabisa wewe. What was the intention of one Inspector General of Police kwa jina Koome, ambaye we demand, if he has a conscience, hata sio kulazimishwa na mtu, kama ako na roho ya utu, ajiuzulu. That is what they do in democracies. Na kuacha kazi. Because huwezi, Bwana Koome, kusema ati Azimio tunaenda kwa mochari na tunaenda tuna rent miili. Huu mwili wa mtoto wetu ni kukomboa, tumekomboa kweli? Alafu mkubwa wake anasema, "Polisi mmefanya kazi mzuri. Polisi mmefanya kazi mzuri, tumewanyorosha. Tumewanyorosha, tuwakalia ngumu." Huyu ni mtu ambaye anajiita rais wa taifa la Kenya. Raila Odinga aiweta mĩvĩa mingĩ ya silikalĩ ta ĩlikĩlwe kũema kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte ta mũvĩa wa IPOA. Sasa bunge imenunuliwa tayari. Wameingia mahakama. Kama wewe hufanyi vile wanavyotaka, transfer, demotion na kadhalika. Hata hii mambo ya polisi, kuna kitu inaitwa Independent Police Oversight Authority, IPOA. Haina kazi sasa. Hiyo tayari imefanya nini? Imehasiwa. Imekuwa hanisi. Hawezi kufanya chochote. Polisi na hao watu hapa, vile wameua kijana yetu namna hii, IPOA haiwezi kuchukua hatua yoyote. Kwa hivyo mpaka Wakenya warudi kwenye drawing board ili tutengeneze katiba na tuhakikishe kwamba viungo ambayo tumeweka ndani ya katiba vinafanya kazi bila shuruti, bila kupigwa mateke au kupigwa pingo na serikali kuu. Ndilivotia Mũtongoi TV kuma Ngũũ Masũmba, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Twĩ nthĩnĩ wa kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko, nasyo ndongoi sya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, o ĩngĩ itongoew'e nĩwe Raila Amolo Odinga, nake ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩmaweta kana maina wendi wa kũnewa ivĩla na kũaĩwa ũkũmũ nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, ĩndĩ menda mathĩna ala mekũmbĩlĩte Mũkenya mambe kũthĩnĩkĩwa kũu, maiweta kana nthĩnĩ wa maũneenany'a ala mavanĩĩwe katĩ wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlei maema kũsyaa matunda, nĩmekũlasimĩka kwĩthĩwa maiosa matambya angĩ kwĩvo kũsyokethya nthĩnĩ wa maandamano. Twĩ nake Caleb Kyalo. Kyathĩnĩ kya mathiko kya Brian Mwendo, ũla watiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũathwa na kĩsasi maandamanonĩ mũsyĩnĩ wa Emali, ndongoi sya Azimio One Kenya nĩsyatũmie ĩvuso yĩĩ kũneenea maũndũ meũkony'a ũneenany'a ũla ũvanĩĩwe katĩ wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlei, kũu makĩweta sanzũ kana maikwenda maũndũ ma nusu mũkate, ũndũ silikalĩ wĩthĩĩtwe ndũweta. Ajenda zetu zinajulikana na mambo ya nusu mkate is not one of the agendas. Tuko pamoja? Hiyo tuambie hapo Ukambani mchana wazi, mjue ukweli wa mambo. Ile ni propaganda ya Kenya Kwanza. Sababu hata ukiangalia serikali yao tayari ni nusu mkate, si ndio? In these bipartisan talks, tunaingia hapo bila kujali. Yaani, we mean business. And I've told even our friends on the other side, we are not here to waste time. We are not to play games. If you want to discuss the problems, wizi wa kura, agenda yote iko hapo. Ya, hiyo mambo yote tuyaweke kwa meza bila mtu kuwa na nia mbaya. Aa nĩmatinĩa ĩũlũ wa maũndũ ala meũweta kana silikalĩ ta ĩtũngĩte Kenya ta ya ngo ilĩ, makĩtinĩa mawĩa ala manaumĩlĩte mũvĩanĩ wa kũmbany'a koti vaa Kenya wa KRA, na vala maweta kana mbee wa ĩlungu ya 60 ĩũlũ wa 100 ya mawĩa asu manaendie kũla kwĩ makavila elĩ, ũndũ ũla ũkũĩkĩĩthya ũneeni wa navu ĩtina wa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, na vala wawetie kana Kenya nĩ ũndũ ũmwe na kambuni na vaita mwingĩ ũendeea ala mekĩte kĩthito. Juzi tumekuwa na vacancies katika KRA. 60% zilienda kwa makabila mawili. 60%. Na hizi makabila zingine 40 zinagawanya 40%. Hiyo ni ungwana? Kumaanisha vile Gachagua amekuwa akisema Kenya ni kampuni, wenye share ndio wanapata kazi. Haya ndio mambo ambayo tutayazungumzia. Yu nĩmaweta kana nthĩnĩ wa ũneenany'a ũla ũkĩte wa bipartisan katĩ wa ngalĩko ya silikalĩ na ngalĩko ya Azimio One Kenya, no makunĩkĩlaa mathĩna ala mekũmbĩlĩte mwene nthĩ wa kawaida ta koti wĩ ĩũlũ na ngalama yĩ ĩũlũ ya maisha. Na Wakenya wote wanapiga ushuru. Hapo nyinyi mnatoa ushuru kila siku. Mama akienda pale duka kununua chumvi, amtoe ushuru. Ukinunua sukari, mtoe ushuru. Mkate, mtoe ushuru. Unga, mtoe ushuru. Ukivuta sigara, ndani yake. Ukikunywa Coca-Cola, hiyo yenyewe. Ukikunywa ile one for the road ile, Hiyo ni ngoma yake sasa. Hiyo ni ushuru ambayo nimepata kwenu hapa usiku na mchana, upende usi. Akishaweka hiyo ushuru kwenye hazina kule, sasa ile anataka kugawanya hiyo, sasa anakubagua. Anakwambia, "Wewe hukunipigia mimi kura, kwa hivyo wewe hupati chochote." Sasa wewe si Mkenya? Unafanya nini Kenya kama huna hisa hapa? Serikali yote ni sawasawa. Au ni tumesema mpaka hii kamati ya Kalonzo na Ichung'wah iangalie, ili kila Mkenya awe ni Mkenya, anatambulika kama Mkenya, ana haki kama Mkenya, hata kama yeye ni mtu wa Azimio au mtu wa Kenya Kwisha. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, Makueni. Nayo ĩkundi ya Voice of Mombasa, na ĩla ĩseũvĩtw'e nĩ ala maetasya kĩvĩla kya ũ-MCA kyamanĩ kya UDA, nĩkyenda ũneenany'a katĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza na ngalĩko ya ũlei ya Azimio ũvikĩĩe kũsyaa matunda nĩ kana mũuo ũvikĩĩe ũkwatĩkana. Ĩkundi yĩĩ yĩtongoew'e nĩ Michael Nato, na ũla nĩwe mũneeni wa ĩkundi yĩĩ, nĩmaweta kana no mũvaka mawendi ma ene nthĩ mavikĩĩe kũneenanĩw'a nthĩnĩ wa ũneenany'a ũsu. O na ũu wĩ o vo, nĩmendaa Mũsumbĩ William Ruto kũmalilikana na kũmonenga myanya ya mawĩa nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, nĩkwĩthĩwa nĩmaũngamie nake kavindanĩ ka ũsakũani mũnene ũla watwaiwe mwakanĩ wa 2022. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa, Angelina Mose. Matongoew'e nĩ mũneeni wa ĩkundi yĩĩ ya Voice of Mombasa, Michael Nato, nĩmaweta kana vena vata ũneenany'a ũũ kũsyaa matunda nĩ kana mũuo ũvikĩe kũkwatĩkana. Wajua, hata kabla ilikuwa tufikie pale, mimi naona tu mazee, saa ingine ni vizuri kukubali kwamba asiyekubali kushindwa, wajua, si mshindani. Si unaona? Sioni kama gavana aliyeshindwa hapa Mombasa anasumbua gavana aliyeko kwa kiti. Saa ingine ni vizuri kuachiana nafasi, lakini kwa sababu tumefika hali hiyo, twaomba mapatanisho yawe, kwa sababu wajua waliona shida kubwa ni wananchi wetu kwa sababu ya siasa za ushabiki, kwa sababu si jambo lingine lolote vile. Saa hii, imagine, bei ya unga imeshuka kiasi, lakini si kiasi cha kuridhisha mwananchi, lakini bado mwananchi haendi kwa streets. Kumaanisha ilikuwa ni incitement tu kwa sababu ya interest za watu wawili ama watatu. Ĩngĩ nĩmakũweta kana vena vata wa mawendi ma ene nthĩ ta kũtheesw'a kwa ngalama ya mĩkalĩle kũneenanĩsw'a nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ nĩ kana mwene nthĩ avikĩe kũtetheka. Lakini sisi tuna support kwa sababu ni initiative ambayo serikali imejicommit pia kwa upande wake. So sisi pia tutaisupport hiyo process na tuone kama itazaa matunda zaidi, kwa sababu tunachohitaji kabisa ili tupate taifa ambalo linaendelea ni amani. Kavindanĩ kau, ĩkundi yĩĩ nĩyamũkũlya Mũsumbĩ William Ruto kũmalilikana ateti kyamanĩ kya UDA na ala maisye ivĩla kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene kwa kũmanenga myanya ya mawĩa nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Na kama yule alikuwa running mate wetu, Selina Maitha, ambayo pengine kwa sasa, mpaka pengine vile tunavyozungumza kwa sasa, hajapangwa mahali popote. Pia tuna yule MP candidate wetu wa Changamwe, ambaye ni Mheshimiwa Malila, ambayo ni ye peke yake katika wale candidates wote wa MP ambayo pengine hajapata nafasi. Alafu ndio uje sasa sisi ambao tuko hapa, ambao ni macandidates wa MCA. Lakini tulikuja tukajiuliza swali moja, pengine sisi haswa yafaa kilio chetu kiendee nani? Tukasema wacha kilio chetu kiendee rais wetu, kwa sababu rais wetu alikuwa muungwana na akatuambia hii keki ni kubwa na tutaishare sisi sote. Na lazima ieleweke vyema kwamba kuna candidates hata tuko nao hapa walisacrifice chochote walichokuwa nacho, resources zao, mpaka wengine pengine hata wakafilisika, na hii ni vizuri ijitokeze waziwazi kabisa. Nĩmakũweta kana vena vata wa ateti aa kũlilikanwa na kũnengwa myanya ĩĩ, nĩkwĩthĩwa nĩmaũngamie na Mũsumbĩ William Ruto kavindanĩ ka campaign. So tunataka tumshukuru rais, na ni ombi letu kubwa, kama ndugu yangu alipotangulia kusema, sisi wale ambao bado hajatupanga akaweze kufanya hima ili tukapate mahali angalau na sisi pia tukaweze kuangalia wale wapigaji kura wetu, sababu wako na imani kubwa sana na sisi na wako na imani na rais wetu. Mi kitu ambacho tutaomba, wenzangu wawili washatangulia kuzungumza shida zetu. Kwa hivyo sisi tunaomba kwa rais wetu William Samoei Ruto azingatie haya maneno na atuweke mahali tafadhali. Kitu ambacho yafaa kieleweke ni kwamba rais bado tunampenda na tunaendelea kumfanyia kazi huku chini. kwa sababu hili vuguvugu ndio lajulikana haswa kutetea serikali na pia kuangazia zile program zote za serikali. Lakini ni vizuri pia sisi tutiwe nguvu kidogo, na pia tutiwe ile kwa Kiingereza watu waita morali kidogo pia na sisi. O na ũu wĩ vo, maũndũnĩ meũkonea ũsakũani wa ndongoi sya isionĩ kyamanĩ kya UDA na ũla ũvangĩtwe kũtwaĩwa mwainĩ ũũ wa nyanya, nĩmaelesya kana nzama ya kũũngamĩa ũsakũani kyamanĩ kĩĩ ndinamba kũnengane mawalany'o ala mavangĩtwe ma kũendeea na ũsakũani ũũ. Kufikia sasa NEC hawajatunga hizo rules na regulations ambazo sasa NEB walikuwa watumie wafanye hiyo grassroots elections. So tunangoja pengine hizo rules na regulations zifanywe. So ilikuwa, msione kama ilikuwa ni hot air as such kwamba hata uchaguzi ulikuwa uwe mwezi wa 8, lakini pengine kuna mambo ambayo yana umuhimu zaidi yanashughulikiwa huku mbele, na pengine mambo yakishakuwa sawa, date itakuwa set, na sisi pia tuko tayari kwa ground kuhakikisha pengine structure ya chama hapa Mombasa imepatikana. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee namo, aũme ana ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ nĩmavithũkĩiwe na mooawa nĩ ala matesĩkĩe ndũanĩ ya Gachugi ĩla yĩ Ngorongo, Gatundu ya ĩũlũ, kauntinĩ ya Kiambu. Maovisaa ma volisi nĩmaendee kũthiana kũmanya kĩtumi kya aa kũawa na kũmantha ala mamoaie. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Josephine Koki. Na tũtikĩrĩ a gũka, ithuĩ tũrĩ a gũciarĩrwo. Wia na mĩtelemangany'o nũkwatie andũ ma ndũa ya Gakusi, ĩla yĩ Ngorogo, Gatundu ya ĩũlũ, kauntinĩ ya Kiambu. Ũũ nĩ ĩtina wa andũ ana kũvithũkĩwa na kũawa nĩ andũ matesĩkanĩe ũtukũ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Jana usiku tulipigiwa simu tukaambiwa kuna wanaume wamepatikana kwa barabara wakiwa wametupwa, walikuwa wameuawa. So kukuja kuconfirm, tukapata ni wanakijiji wetu, wengine tunawajua, na kwa bahati mzuri kuna mmoja ambaye ako hospitali. Hiyo jambo ilituacha na huzuni, hata kukosa kwenda mahali pengine, kama ni jioni ama ni wapi, ni mahali pengine. Kile kimi naweza kusema, serikali yetu ichukue hatua. Hii ni jambo ya kushtuka ama ya kushangaza, kwa maana hatujawahi kuona kitu, yaani mambo kama hii. Ni jambo kubwa na imetendeka. Twaomba saa hii ulinzi uchukuliwe hatua kwa upendo na mapenzi ya serikali yetu. Kwĩanana na ekali ma kĩsio kĩu nĩ kana ana manaĩ nzĩanĩ menũkĩte mwondeonĩ wa saa 3 sya wĩoo kavindanĩ kala manavithũkĩiwe na mooawa ta nyamũ kwa kũkũnwa na kĩndũ kĩtuvu mũtwe na matiwa ũtee wa nzĩa. Ni kaa saa 2:30 hivi juu huyo kijana alitupita pale na akatuambia yeye ameenda nyumbani. Dakika kidogo ndio tunasikia ati iko watu wameonekana kwa barabara. Watu wakikuja huko wanakuta mmoja wa huyu anaitwa Mwathi na huyu mwingine tena wa Muraini. Tena iko mwingine hapa juu na hapo tena, na mwingine sasa yule alipelekwa hospitali. Watu wamekufa hivi hivi tu bure. Hatujawahi kuona kitu kama hii maisha yetu. Watu wanne ambao waliuawa kwa njia ambayo haiwezi kueleweka, na wameuawa pamoja, mtu huyu hapa, mwingine pale, na inashindikana sana ni mwenye walifanya kitendo hiki, na kile ambacho kimetendeka kimeleta mambo ya kustajabisha sana. Nthĩnĩ wa ivithũkĩa isu no mũndũ ũmwe ũvĩtĩie syatemana avonoka kũawa nĩ esilĩlw'a asu vala ũsembiwe sivitalĩnĩ wa Egekania Level 4 kũkwata ũiiti. Na tunaomba ya kwamba hata wale ambao ni wahusika, kama hawatabadilika, Mungu tu mkono wake uko juu yao, na tunawaombea wabadilike, sababu hoja yetu ama ombi letu ni ya kwamba wasiharibiwe, lakini wabadilishe. Sasa tunataka security kali. Na wachunguze kaa kuko na watu wabaya, afadhali wachukuliwe hatua. Yu ene nthĩ measya kana syĩko ii sya ũvungũlu wa mũuo nĩsyongelekete mũno kĩsionĩ kyu na isio ila syĩ vakuvĩ ta Kairi, Ngorogo, Kagambwa na Gatano. Maikũlya mũyumbe woo Elijah Njoroge kwĩkĩa mataa kwĩkĩĩthya mũuo nĩweethĩwa kĩsionĩ kĩĩ, na mũno masaanĩ ma ũtukũ. Wanakijiji, hata jana hatukulala, tuna hofu nyingi sana. Security hapa kwetu iko wanting, na tungeomba MCA, MP, hata serikali yote kwa jumla ikuje iangalie hii kijiji, iangalie security ya hapa. Na ombi letu kama wakaaji wa kijiji hiki na maeneo haya yote ni ya kwamba tungalihitaji backup ya usalama, kwa sababu usalama ni kama sio ya kwamba umelegea, lakini tunahitaji uongezewe zaidi. Wale ambao wanalinda usalama, Bwana Chief na wale Assistant Chief na askari wetu, kama kunaweza kuwa na askari na watu ambao watakuwa na civilian wakifanya patrol wakati wa usiku, masaa ya jioni jioni, watatusaidia ili ya kwamba jambo kama hili ama tukio kama hili linapotendeka, response inaweza kuwa ya haraka kama vile Bwana Chief alifanya jana. Ndi ripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Josephine Koki. Na nĩ mũsyaĩĩsya wĩsĩ kwĩna kũndũ kũtethĩawa na network, ĩkala mĩtambonĩ tũkũmanyĩthya livoti ĩsu ya kũndũ kwĩna thĩna wa network nĩ kũya ngalĩkonĩ ya Mwingĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science, kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Komana na ndakĩtalĩ kĩla mũthenya wa thanthatũ wa matukũ 12, twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Wa kwambĩlĩlya matukũ 14 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Chula. Wa kelĩ matukũ 15 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3. Wa katatũ matukũ 16 twĩ Matiliku kwa Steve Kinguti, Chambio Inn, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasi na Kilili. Wa kana matukũ 17 twĩ Emali kĩwanzanĩ kya bus, nduka namba 67 ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 18 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Stacyl Hotel ũlikĩlonĩ wa Marikiti ngalĩko ya Mboka. Na wa thanthatũ matukũ 19 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Kanaani Hotel. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ tũisonga na mbee tũkunĩkĩle maũvoo makonetye mwĩĩ wa kĩmwana kya myaka 16 kĩla kĩnavotie silanganĩ wa kwa Savano ĩla yĩ Senganĩ kũya Tala sub-kauntinĩ ya Matungulu, kauntinĩ ya Masaku. Nĩwoneka ĩtina wa kũmanthwa kwa kĩlungu kya masaa 24 nĩ atũi, anyanya na andũ ma ngoo ya ũlau. Na ĩndĩ kĩmwana kĩĩ nĩ mũmanyĩw'a, kana kĩ mũmanyĩw'a wa form 3 wa sukulu wa Kya Mũlendũ Secondary, na ũla ũnatiwe nĩ thayũ kavindanĩ kala ũnatuvaa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo silanganĩ ũũ, na auma silanganĩ avota ĩngĩ kwa vaati nthũku, na anyanyae nĩmanakũnie livoti ĩsu vala ene nthĩ methĩĩtwe maimũmantha. Na ĩndĩ ĩthe wake Dickson Mũtũnga nĩwaelesya ũndũ wĩkũmbĩlilwe nĩ ũkũno kwa kwasya mwanae wa katatũ. Ametoka kidogo akakuja huku kwa silanga kwa Savano. Saa hiyo nilikuwa Chathini huko, nikapigiwa simu nikaambiwa ameingia kwa maji. Kukuja tukamtafuta mpaka jioni, tukarudi nyumbani, tukakuja tena siku ya pili. Tukajaribu kuangalia jinsi tutavyosaidika, watu wakajaribu kwa Samaria wema, lakini haikuwezekana. Wakakuja backup ingine ya divers, wengine wakajaribu jana yote, tukakosa kufanikiwa. Tangu jana tumekuwa na shughuli ya kumtoa mmoja wetu kijana ambaye alikuwa kidato cha tatu. Tumekuwa na ungumu sana na tumekuwa na uzito sababu hatujakuwa na vyombo mzuri ama na wale divers wa kutusaidia kufanya hii kazi, lakini nashukuru Mungu sababu ya wa divers wa Eagles na watu wa county wachache wao, na naomba kwa gavana wetu, Madam Wavinya Ndeti, sababu saa hii ako kwa kiti, at least aangalie vile hizi silanga zitachungwa. Hata kama kutakuwa na soja kila silanga, ikuwe zinachungwa sababu ya watoto wetu. Ile ingine anaweza identify kukuwe na hao divers, wakuwe hata wanalipwa na wanawekwa mahali, wakati ukifikia wa shida kama hii, tuweze kumaliza hii shida. Tũisonga na mbee namo, ekali ma kĩsio kya Nyanya wodinĩ ya Waita Mwingĩ ya Katĩ nĩmaweta ta malasimĩkaa kũtambũka mũendo wa kĩlomita 3 kũmantha network no kenda kũneena na simũ ĩtina wa kĩsio kĩĩ kwĩthĩwa kĩthĩĩtwe na thĩna wa network kwa ĩvinda yĩasa. Nĩ kumana na kĩĩ vala makũlya silikalĩ ya katĩ ĩlikĩlĩĩle katĩ na kũmatetheesya kwĩkĩĩwa ituĩ sya network. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Mwingĩ, Lina Mũsangi. Kũneena na kameme kaa, ene nthĩ aa nĩmaweta kana kĩsio kĩĩ ta kĩkũmbĩlĩtwe nĩ thĩna mwingĩ wa network, vala matambũkaa mĩendo mĩasa nĩ kenda kũneena na simũ. Na kwĩ Nyanya vaa kwitũ kuma myaka mbingĩ mũno, network vaa kwitũ twĩkwataa network. Ũndũ mũndũ akũna simũ, aendaa kĩlomita, vakuvĩ kĩlomita 3 kana athi amanthe vandũ vala vena network. Na nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na mathĩna maingĩ mũno, nũndũ nĩtũkwenda kwĩkĩa mawĩa ma either M-Pesa, ĩla network ndĩkwoneka, maũndũ maingĩ mũndũ nũkwatĩkaa nũndũ wa ngavula ũkwĩsa kwĩthĩwa kũtũmĩa kũla kwa ĩla simũ, twĩmĩtũmĩa simũ twĩ nasyo, lakini ũkwĩsa kwĩthĩa ndĩtũmĩka. Kwoou nĩtũkũlya serikali kwa kwenda kwayo ĩtũtetheesye kĩ katika network, wethĩa ĩvatonyeka, ũndũ twĩ na thĩna mũnene mũno. Nĩmaelesya kana mũuo wa network ta wĩkĩĩte ene nthĩ aa mũisyonĩ nĩkwĩthĩwa na mbanga syekĩka ta methĩawa na ĩvinda yũmũ kũkũnĩana simũ. Ona mũndũ esa kũkwatĩka nĩ mbanga ũtukũ, ũndũ ona ikwĩthĩĩtwe kwa kũthũku, kwĩthĩa ona mũndũ ũkwatĩka nĩ mbanga ũtukũ, vai na mũndũ esa kũkũna simũ ũkesa kwĩthĩa kana no atetheke. Kwoou serikali, ngũkũlya serikali ĩtũtetheesye kĩ katika mbũsi ta wethĩa no vatonya. Nĩmaongela kũweta kana ta malasimĩkaa kũlĩsa mĩtĩnĩ kĩthitonĩ kya kũmantha network ĩĩ, vala ĩngĩ maweta kana kĩsio kĩĩ ta kĩthĩawa kĩkũmbĩlĩtwe nĩ thĩna mwingĩ wa mwaki wa sitima, kĩndũ kĩla maweta ta kĩtambaĩkĩte mĩthũkũmĩle yoo, na mũno mĩkũmũkanĩle ya kĩsasa. Na kwa kĩtumi kĩĩ nĩkĩ ngũneena kwĩsĩla thĩnanĩ wa network ũla ũndũ ĩtũsumbũaa kũũ. Nĩkĩ ngũneena kwĩsĩla serikali kuu ĩtũtetheesye kwa nzĩa ya booster ya Safaricom na ya Airtel, nũndũ twĩthĩĩtwe tũthĩna mũno nĩ network. Saa ingĩ ũkwĩthĩa no ta tũlĩsa mĩtĩnĩ, kana ũkwĩthĩa pengine twĩmantha mũtĩ ũla ũtonya kwĩthĩa wosea network. Kwa kĩtumi kĩĩ twĩneenaa tũkwakya tũlilikane ngalĩkonĩ ĩsu, na tũtevikĩa kwona twĩmalilikane, ũkethĩa tũkwĩw'a mũyo na ũkethĩa tũendee nesa, nĩkwĩthĩa nĩ maũndũ maingĩ makwamĩte kũu kwĩsĩla network. Na kĩngĩ kĩna thĩna nĩ Kenya ngalĩkonĩ ĩsu, nao nĩtũkwenda matũlilikane mũno nĩ kenda wĩthĩe mwaki ndũtilĩkanga ovyo ovyo, nũndũ kũu twĩthĩĩtwe twĩthĩna mũno nĩ mwaki. Saa ingĩ ũtilĩkana ũkwĩthĩa nũmina ĩvinda yĩasa ũkũka. Kwa kĩtumi kĩĩ, maũndũ asu monthe twĩneenaa ũu tũkwakya tũlilikanwe na tũtevikĩa kwona tũlimalikane, ũkethĩa tũkwĩw'a mũyo na ũkethĩa tũendee nesa. Asante. Kĩĩ nye kwa myapa yakwa mbene ngwĩneenea nĩthĩaa nĩ mũthũkũmi wa Sun King, na mũno mũno nĩtũmĩangaa bundles, na ũkwĩthĩa saa ingĩ nĩngwĩw'a ngwenda kũlika online, lakini vamwe nũ ũkwĩthĩa maũndũ asu monthe nditonya nũndũ wa thĩna wa network, kwĩthĩa nĩkũtilĩka na maũndũ ala ngwĩka mayũfaulu. Kwa kĩtumi kĩĩ nĩngwĩw'a ngũneenea tũlilikano kwa booster nĩ kenda wĩthĩe nĩyongelanga network, wĩthĩe itweka kũthĩna, nũndũ maũndũ ala tũkũna na mĩtandao nĩ mengĩ na monthe maũkwama. Na kya kelĩ, kũna kũkethĩwa tũlilikanwa na maũndũ ma mĩthemba ĩsu, wĩthĩa mbiasara mbingĩ syendee, ona wethĩa nĩ mwaki ũtotilĩka kwĩthĩwa na cyber, andũ ma cyber maendee o nesa, na ngalĩkonĩ ya mĩthemba ĩsu kwĩthĩa maũndũ maendee nesa. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma Nyanya, Waita Mwingĩ ya Katĩ, kaũntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Nake memba wa mbunge ya Kitui kuma wodinĩ ya Endau Malalani, na ũla ĩngĩ nĩwe Mũnini wa ala aingĩ mbungenĩ ya Kitui Erastus Mbuno nĩwakũlya andũ ma ngoo ya ũlau vamwe na makundi mate ma kĩsilikalĩ kũtetheesya kwaka myako ya kwaĩla masukulunĩ ma kĩlio mbunge kya Kitui ya umĩlonĩ wa sua, ĩtina wa kwĩthĩwa amwe ma masukulu mate na myako. Mbuno aneena kana aineena na Mũtongoi TV nĩwaweta kana ona kwĩthĩwa silikalĩ nene yĩthĩĩtwe ĩinengane kĩnandũ kya maendeeo kya NGCDF, nĩwaweta kĩsio kĩu kĩna masukulu maingĩ na kũtumwa amwe matakwata myako mĩseo, vala waweta kana amanyĩw'a kavindanĩ kaingĩ me mũisyonĩ mũnene wa kũvalũkĩlwa nĩ nyũmba ila masomeaa na syakĩtwe na ndaka. Livoti yake mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo. Makundi mate ma kĩsilikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau nĩmakũlw'a kwĩyumĩlya na kũnengane ũtethyo wa kũtetheesya nthĩnĩ wa kwaka masukulu amwe ala mate na mawĩthyũlũlũko maĩlu kwĩ amanyĩw'a nthĩnĩ wa wodi ya Endau Malalanĩ ĩla ĩ Kitui kya umĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui. Ũkũlyo ũũ vamwe nĩ memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Endau Malalanĩ, Erastus Musyoka Mbuno, vala aweta kana wodi ya Endau Malalanĩ nĩ nene mũno na kĩnandũ kya NGCDF kya Kitui umĩlonĩ wa sua kĩ kyoka kĩitonya kwaka masukulu onthe kĩsionĩ kĩĩ kumana na ilovia isu kwĩthĩa ite mbeanĩu. Memba ũũ easya osie ĩtambya ya kwĩtya ũtethyo kwĩthĩa ilasi mbingĩ kuma wodinĩ ĩĩ syakĩtwe na ndaka, na ĩngĩ ĩvinda ya mbua kwĩthĩwa amanyĩw'a moiwanĩ mbua ĩla meũsoma, na iala vamwe na mavati kũkuwa nĩ nzeve, ũndũ ũla ũtambakĩte mawĩthyũlũlũko ma amanyĩw'a na kũtumwa kĩsomo kĩthea vanene nthĩnĩ wa wodi ĩĩ ya Endau Malalanĩ na kũtumwa iwango sya ũkya syongeleka vanene. Nosa mwanya ũũ nĩkũlye andũ monthe ma ngoo ya ũlau nthĩnĩ wa Kenya na nza wa Kenya, numye wĩtano kwoo moke matũtetheesye kwaka masukulu maitũ ala maingĩ matendee nesa kĩ-myako, na kwa ũu kĩsomo kwĩtha nĩkyatheea nzĩ. Nĩnĩsĩ kana selekalĩ yĩ yoka ya Kenya nditonya kwaka masukulu. Nĩkyo kĩtumi ngwosa mwanya ũũ nĩthokye mũndũ w'onthe ena ngoo nene, ena ngoo ya ũlau, ngoo ya kũtethya, oke mũthanganĩ wa Endau na Malalanĩ atũtetheesye kwaka masukulu nĩ kenda tũkĩlye kĩlĩo kĩu kĩ kĩsomo nĩ kenda wĩthĩe nĩtwakwatene na nthĩ ila ingĩ sya Kenya. Mbuno ĩiweta kĩnandũ kya CDF nĩkĩtethetye ateo nĩ kĩnini mũno, ũndũ ũla kĩtatonya kũvikĩa kĩla sukulu nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kitui ya umĩlonĩ wa sua, na ona e waĩlu etye ũtethyo wa kũtetheesya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma amanyĩw'a kwĩsĩla kwaka masukulu. Kĩlĩonĩ kya ũmbunge kya Kitui East nĩtũnengawa CDF na nĩtũtethetye, lakini nĩ nditi vyũ kwaka masukulu ma Kitui East. Nĩkyo kĩtumi o ngũnenge ndaĩa ũtongoi ũla wĩthĩĩtwe ũtũtetheesya na CDF kũtwakĩa masukulu. Ngũkũlya andũ ala angĩ ma ngoo ya ũlau namo malikĩlĩĩle, nũndũ CDF ĩ yoka nditonya, na selekalĩ ĩ yoka nditonya. Nĩw'o kĩtumi ngũkũlya andũ angĩ ma nthĩ ĩno ya Kenya na ingĩ nthĩ ingĩ sya nza, ala matonya kwĩthĩa makwataa kw'oko kĩsomo malikĩlĩĩle nĩ kenda matũtetheesye nũndũ wa kwĩmbwa ngalĩko ĩsu twĩ nthĩ. O na wĩw'a Mbuno nĩwaweta masukulu aa mavikĩa na kwaĩlw'a kĩsio kĩĩ nĩkĩũvikĩa na kũkĩla vanene maũndũnĩ meũkũnĩa kĩsomo ta isio ila ingĩ vaa kauntinĩ ya Kitui na Kenya kwa ũnene. Kĩlĩo kitũ kya Endau na Malalanĩ kĩ kĩnene vyũ, nĩtũkwataa ũtethyo, lakini ũkwĩmbwa nũndũ wa ũmasikini mwingĩ, ilasi nĩ nzũku mũno. Nĩkyo kĩtumi ngũkũlya andũ ma ngoo ya ũlau matũtetheesye, nũndũ syana mavinda maingĩ sisomea ilasinĩ syakĩtwe na ndaka, na mala maingĩ ũkwĩthĩa kĩseve no kyũvĩta, ũkwĩmbwa mala maingĩ syĩ concentrate na kĩsomo, na nĩkyo kwĩthĩa kĩlĩo kĩ kitũ kya Endau na Malalanĩ kĩsomo kĩthĩtwe kĩ nzĩ. O na wĩw'a nĩwaweta nayo silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩkũendeea kwaka ilasi sya ECD kĩla sukulunĩ, no kana kwĩthĩa na myako myaĩlu masukulunĩ kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Kitui kya umĩlonĩ wa sua. Malalanĩ nĩtũvanĩkĩtwe sukulu almost 99% syĩna ilasi kĩmwe kya ECD kuma County Government of Kitui. Kwa ũu nyie ta nĩsakũĩtwe kĩlĩonĩ kĩu, nĩngũsukumĩĩsya nahakikishe kana nĩtwakwata kĩlasi kya kelĩ almost kĩla sukulu, nĩ kenda wĩthĩwe ũpandenĩ wa ECDE, wĩthĩe nĩ kĩla kĩndũ kyonthe nĩkyasovea. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ twĩ nthĩnĩ wa maũvoo makonetye kĩsomo, silikalĩ nĩyendeka yĩkĩĩthye kana sukulu wa Dallas Primary na ũla wĩ Embu nĩwaandĩkĩthw'a, na ĩndĩ kwĩanana na asyai na atongoi ma sukulu ũyũ wĩthĩĩtwe vo kwa kĩlungu kya myaka 6, ĩndĩ wĩthĩĩtwe ũte mũandĩkĩthye, ũndũ ũla ũtumĩte wĩtha na ũtalo mũnini wa amanyĩw'a. Asyai meweta ta methĩĩtwe maisomethya syana syoo kĩwangonĩ kya nasarĩ, ĩndĩ maivika kana mavika kĩlasi kya mbee maithamĩĩw'a sukulu ingĩ kumana na wia wa kwĩtha sukulu ũyũ ũte mũandĩkĩthye, o na kwĩthĩwa wĩ na myako na mĩio yonthe ya kĩsomo. Tũelew'a mbeange nĩwe Ben Mũsaũ. Sukulu wa Embu Dallas Primary, na ũla wambĩlĩĩlw'e mwaka wa 2017 kwĩsĩla kĩnandũ kya CDF kĩlio mbungenĩ kya Manyeta, Embu, kwa ĩvinda nĩwĩthĩĩtwe wĩ mũtianĩsye ĩtina wa kwĩtha ũte na amanyĩw'a kwa kwĩtha sukulu ũyũ ũte mũandĩkĩthye mũveanĩ wa kĩsomo. Hii shule tuliletewa hapa 2017 tukiwa na matarajio ya kuendelea mpaka class 8, lakini imekuwa na changamoto si haba. Tunamaliza mwaka, tunaenda mwaka mwingine tukitarajia shule itakuwa imesajiliwa, na kila kuchao shule haisajiliwi, watoto wanaendelea kuteseka. Ile kazi kubwa ama ile kazi kubwa wao wanashindwa kama national government, ambao ndio kitu inasikitisha sana watu wangu, ni kwamba wameshindwa tu kufanya kitu inaitwa registration ya shule hii. Na bila registration ya hii shule ni kumaanisha watoto ambao wanamaliza chekechea ama ECD classes hawana mahali pa kwenda. Lakini what I want to request, ile jambo ambalo nataka kuwauliza ni kwamba tusije tukawa tunafanya miradi ambayo tunaita elephant projects, white elephant projects, because hakuna haja ya kuwa na mijengo mikubwa mikubwa ambayo haiwezi saidia watu wetu. Pili, kazi ya registration ni kazi kidogo sana. O na kwĩtha sukulu ũyũ wĩ kĩsionĩ kĩna ũtalo mũnene wa ene nthĩ, na kwĩtha na mĩio yonthe ya amanyĩw'a kũsomea, asyai methĩĩtwe maisomethesya syana sukulunĩ ũyũ, ĩndĩ syavika kĩlasi kya mbee makaithamya kumana na wia wa ũnĩ wa syana syoo kavindanĩ ka kwĩkalĩla mũtiani wa KCPE, nĩ kwa ũndũ wa wia wa sukulu ũyũ kwĩtha ũte mũandĩkĩthye ta kĩmanyĩsyo kya kũsomea. Ni kwamba tuko na watu wengi, population ambayo inaweza kuserve shule ni takriban, seme kama zaidi ya familia 18,000 zinafaa kuhudumiwa na hii shule. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba pesa za serikali zimetumika mingi sana hapa. Tumeona mijengo mikubwa mikubwa, tuko na watoto ambao wanasoma tu darasa la ECD, ambao ndio ile darasa ambayo iko active. Shida ile kubwa sana ni watoto kuhama kutoka hii shule kwa sababu hawawezi endelea, ama ile tunaita transition. Mtoto anasoma tu primary school, alafu ikifika ni grade 1 anapelekwa shule ingine. Na tuko na madarasa ya kutosha. Kama ni madarasa manne, tunaweza anza from grade 1 up to grade, like, 4, na shule iendelee vizuri. Kwĩanana na ene nthĩ, nĩ ũndũ ũte wa kũtaĩa kwona sukulu mũnene ta ũyũ silikalĩ ĩminĩte na ũlikya mbesa syayo vaa ũtaendee na ũtethya mwene nthĩ. Serikali ndio zimewekwa hapa, na kusema kweli, serikali haiwezi leta pesa pahali inajua si kwake. Serikali inajua hapa ni kwake. So, ni pesa ya serikali imelala hapa na haifanyiwi kazi. So, ni wazi ni kwamba ni pesa ya serikali ilitumika vibaya, kulingana na mimi. Kwa hivyo tunataka niwaambie kwamba tuko na challenge. Shule hii sasa imekuwa ni shule ambayo inatumiwa na vijana ambao ni criminals, wavuta bangi, na pia waizi sasa wamekuwa ndio sehemu yao ya kujificha. Yetu kama kiongozi wao ni kwamba tunasikia kama tunataka kuchoka. Kwa hivyo tunaambia national government, kama wameweza kujenga shule kupitia CDF, lazima pia wachukue responsibility ya kuregister hiyo shule. Ili Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nake mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwathing'ĩlĩĩla vata wa mwĩana wa ũtũĩka wa matukũ aa ta kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa maendeeo ma nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ nthĩ yonthe yĩendee kũkwatanw'a vamwe nĩ ũtũĩka sektanĩ kĩvathũkany'o. Kwĩanana na Mwangangi nĩ kana ve na vata silikalĩ kũvathĩa ilovia mbingĩ sektanĩ ĩĩ kũtetheesya ene nthĩ kwĩkala me metho na me amanyĩthye ĩũlũ wa maũndũ onthe ala maendee ikonyo syonthe sya nthĩ yonthe. Livoti yake Benjamin Mwaka. Mwangangi aineenea ĩkomanonĩ ya mĩthenya ĩlĩ ĩla yĩetete vamwe itw'ĩ kĩvathũkany'o ungu wa ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya International Public Institute, IRI, noweta ũtũĩka nĩ kĩtw'ĩ kĩnene nthĩnĩ wa maendeeo ma nthĩ. Through technology, we can easily know what the rest of the counties are doing, and we compare how are they doing it and how can we better it back in our respective counties. There is no form of change without technology. Mũnini ũũ wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ eweta maisha ma matukũ aa kĩ-ũtongoi oyu mekwatĩtye vanene mwĩana wa ũtũĩka wa matukũ aa, na no nginya silikalĩ syĩkĩe mũvangonĩ ilovia mbingĩ kũkwatĩĩa sekta ĩĩ kĩeleelonĩ kya kwaĩlya ũkwati na maendeeo ma nthĩ. When we got to the office, we found over 200 pay bill numbers for various government, county government services. The leadership had so many questions because they were quasi-government, and sometimes you could not explain others where the funds were going. And because that is not within our purview, within our mandate, we changed, we collapsed all that, and we came up with one single pay bill for government services. From first month, revenue has been increasing. Every month, revenue has been increasing. Ĩngĩ nĩwathingĩla kana kwĩsĩla ũtũĩka ũũ wa matukũ aa, silikalĩ yĩ na ĩvuso ĩnene kũneenany'a na kũkwatĩanĩa kwa vanene na ene nthĩ mĩvangonĩ yonthe ya kĩmaendeeo na ũtongoi ya silikalĩ. When you look at democratic societies and compare the two, technology is thriving in democratic societies more than it is in autocratic, authoritarian regimes. IRI, you are doing a very great job because you are advancing, you are liberalizing the wishes of the majority. And that is the basis, in my view, of democracy. And technology is aiding that. Ĩkomano yĩĩ ya mĩthenya ĩlĩ yũka ĩvindanĩ yĩĩ ũneenany'a kũkonya ũtheu na ũsũvĩku wa maũvoo ma ene nthĩ mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye ũendee na kũmundya vaa Kenya. Of course, as you had indicated, when services are digitalized, then it's very easy to track what you have requested for, how many people have requested for this service, how long it is taking to deliver the service. It makes the process transparent and much faster. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Namo amemba ma ngwatanĩo ya Matu Wendano na ala methĩĩtwe na ngusanĩsyo ĩũlũ wa mũũnda kwa ĩvinda yĩasa kuma kauntinĩ ya Masakũ nĩmaleana na ũmbano wa kwawa kwa mũũnda ũla ũvanĩĩwe kwĩthĩwa ũitwaiwe mũthenyanĩ wa ũnĩ mũũndanĩ ũsu maikũlya mwĩao wa koti ũatĩĩwe. Maneena ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya ũla watwaiwe mũsyĩnĩ wa Masakũ. Livoti yake Daniel Mwongela. Amemba ma Matu Wendano maineenea kĩsionĩ kya Tumba kĩla kĩ ũkamba wa Masakũ nĩmaleana na ũmbano ũla ũvathĩĩwe kũtwaĩwa mũthenyanĩ wa ũnĩ, meweta kana ndwendanĩtye na mĩtalatala ya ngwatanĩo ĩno na ti mwĩtĩkĩlye. Nasya atĩĩlĩ, ta nĩ memba wa Matu, tweetĩkĩlanie ithyĩ members twambe ũthesya mũũnda witũ wa Matu wĩsaĩthĩa kĩtheka kyathela. Na ti mũndũ wa twamwĩa nĩtũkwenda kũaana kana kũtilangana kĩtheka kitũ. Na mũvango ũla tũkwasya witũ, ĩtina wa kwamina ũthew'a na kĩla kĩndũ kyeethwa kĩ sawa, tũkeethwa na general meeting nĩ kenda tũvange mũvango wa kĩtheka kitũ ũndũ twaĩle kwĩka. Kwoou mũndũ kwasya kana ve mũvango wa kũtilangĩka, hakuna, ti na mũvango ũsu na ndwĩvo. Na ndwĩvo. Members me asu. On behalf of member twĩ asu. Ve kĩndũ ngwĩw'a kĩũwetwa kĩkwĩwa atĩ kwĩ mũndũ ũkũaany'a itheka kana kũtilangany'a plot kĩthekanĩ kitũ. kĩla kya Matuu Wendano. Na ithyĩ vai kĩndũ tũnaweta kya mũthemba ũsu. Ithyĩ nĩtaisye kana mĩũnda yitũ nĩthew'e nĩ kana tũmanye ũndũ twĩĩka ĩtina. Na kĩu kĩũkũnwa nĩ mũndũ ũsu ekũna kĩndũ tũtesĩ. Na mũndũ ũsu tĩkwĩtĩkĩlana nake kũlingana na maũndũ ala ũnũkwenda kwĩka. Ithyĩ nĩtwĩyumĩtye mĩũnda yitũ ĩthew'e, na yamina kũthew'a, tĩkamanya ũndũ tũtonya kwĩka ĩtina wa mĩũnda yitũ yamina ũthew'a, nũndũ ithyĩ nĩteteelete kĩla kĩndũ kyonthe kyume katĩ ka mĩũnda yitũ ũndũ tũnawetie, na ũndũ tũnaisye nĩthew'e twĩkanĩa mĩũnda yitũ ũndũ tĩkwenda. O kavindanĩ kau maikũlya amemba onthe maiketĩkĩle kũvika ũmbanonĩ ũsu na kũatĩĩa mwamũlo ũla ũnaumiwe kotinĩ, nũndũ ĩkoani no yĩendee. Ũmbano ũla ũũtw'ĩka wĩkw'o ũnĩ, ithyĩ tĩũwĩtĩkĩla. Ithyĩ tĩĩkathi, na tĩĩwĩsĩ, na tĩĩ kĩndũ taĩ kya mũũnda ũsu. Kwoou kĩu kĩvangĩtwe nĩ ũmwe ũla ũkũtw'ĩka nĩ Mũli, na Mũli ithyĩ tĩĩ na ũhusiano nake, na ti memba. Na nĩ ta ĩla watw'ĩkie nĩwanyuvũkiwe tene, na ũu wathela, na aathũka mĩũndanĩ yaitũ, na taumanwa nake, kĩu nĩ kĩndũ kũkũna kya ponjarĩ kana kũvenana andũ, na tĩĩtĩkĩla nakyo. Ambe kwathũkanga vo, na ithyĩ tũlikile vo, o na twĩ na ũndũ ũngĩ twenda mũũnda ũsu ũthee, nĩ kana ĩndĩ twĩse kwĩkala a meeting, tũke twasye, yu mwona ata nĩkũtheiw'e? Twambĩte ũnengane mbua ilĩ oou, mũũnda witũ wengwe, wĩkwe kĩla kĩndũ kyonthe, na wamina kwĩkwa, naitũ members tũyũka tũimea, syĩndũ ti, mwona ata ũndũ ng'ombe mũkamba wasyaa-ĩ, ng'ombe yenyu ti ĩno, mũitilange kĩla mũndũ akwate kĩmandi kĩmandi, kalungu kalungu, o ũndũ Mwĩkũyũ wasyaa, mũkamba atilanaa katema ka kanyũnyi, naitũ twenda twĩtilangana katema ku ka kanyũnyi, o ku mĩũnda ĩsu yitũ yĩ ntheu, na tũikũna wĩa mwingĩ. Ĩndĩ ndiavilũ, ndiasya, Mũli ndakatate kũvakinya, o na ĩmwe au ndakatate ũvakinya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwana kwa ala mwakwatĩanĩe nakwa nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Na ĩndĩ kuma ngalĩkonĩ itũ ya studio, tũikwendea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩla. Nyie nĩtawa Masi Kitaka, ũla ũnengelea maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ mũndũ Teresia Mwende. Tiwa nesa.